Ekko subject hubo? He. Ebar ibe hon tense-ot age siyano ugure gurine cannot otoba could not bojei ebong. Cannot otoba hi de? Could not bojei ebong. Supriyo sikkartibrindo, icche aro ekko nuo video, icche ami goto video-unot transformation of sentence bistarito alap alochona gurir. Ami ikkunu olode je hoi transformation of sentence-ot ami je rule age, se rule-ani gome dale sigir, ekkan por ekkan, ekkan por ekkan gurinei. Te mo piccheni tumi degor, iyani olode ami ecche jedokkani rule likke, ei rule-ani ami olode hi guribo, alap alochona guribo. Te video bo suru guribar agendi amar je ekkan hujuli thebode bekkunore, jara viewers tarare hujuli thebode olode amar ekko ei Facebook page age, jibe nang olode Teaching Point. Sibe hosto gurinei ekkana like ebong share ebong comment dinei amar ei guri diba. Ebong se loge amar ekko YouTube channel age, se YouTube channel-o olode hi Progga Travels and Education. Ei siyot olode subscribe ebong olode bell icon-o click gurinei, jahate tumi nuo nuo video jekke saribong ami, prottek din ekko guri nuo video sari, se video-un pebatte ole obossoi bell icon-o click gora puribo bilinei, bell icon-o click gora puribo. Te senotte jai hok, ami ikkunu alochona, alap alochonat jebongoi. Te tumi so, te jai hok, iyot olode transformation of sentence. Ami iyan hi guritte? Ami iyan guritte hudu negative to, na, affirmative to hudu guritte? Negative guritte. Affirmative to negative. Ami er agendi 6 nombor rule porjonto bistarito alap alochona gojjei. Ikkunu olode hi? Ami iyot rule 7, rule 8, rule 9 ebong rule 10. Ami iyot ekkan, diyan, tinan, seran rule ami olode hi likkei ebong ligine ami ikkunu iyani hidikken guri poriborton gora puribo, ei siyan olode alap alochona guribo. Te jai hok, transformation of sentence-ot ortho hi de? Transformation of sentence-ot hi noi? Bakkobo poriborton obo, hintu orthobo hi no obo? Poriborton no obo. Sibere hoide olode hi? Transformation of sentence. Te jai hok, rule 7-ot to dot dot to যুক্ত affirmative sentence-কে negative করতে হলে ei je to bo thebo, T double O, to, ei to bo poriborte hi obode? So, ebong to er poriborte hi obode? That বসে, negative করতে হয়। Hite? To, to thele hi obo? So, ebong ei to bo thele hi obode? That boseye hi korte hobe? Negative korte hobe. Tarpor te iyot ekkan olode, iyan olode structure. Iyan hi de? Structure. Mane hidikken guri goton guribi. Iyan olode hidikken guri goton guribi, ei siyan olode. Te ikko amar ei ye sa, to age na nei? Age na nei? E age, to age. E to ebong e to. Ikkunu ami poriborton guribatte ole prothome he iccho ode ode ligibong. He iccho hi ligibong e? Ode ode ligibong. E he is. Ikko to is, e to bo aja hi obode? So. E so. Ebar, so. Ebar iyot wakko hi? Wakko olode hi? Mon main verb. We-ko hi? Adjective. We-to hi de? Adjective. এই adjective, adjective কাকে বলে? Adjective কাকে বলে? Noun ba pronoun-e dos gun obostha prokash gore, tare hoide olode hi? Adjective. Tar mane hi de? He is too weak to walk. Hotte te eto durbol je, mane te durbol, te sena, te durbol de. Hi ode? He is too weak. Te sangadik durbol, to walk. Adode sangadik te hi de? Durbol hotte. Adode sangadik te hi de? Durbol. Ei senattai he is. He is ami ode ode likke, o. Tapotte so bo, ei to bo aja hi icche? So. Ibe olode adjective. Ibe hi de? Adjective. E amare hi oye de? Ei adjective libatte oye de. Ei adjective libo. Weak. Tarpotte er pore ei to bo aja hi ani pebonge? That. That. Ei that anilong. Er pore that to ani unai. Ebar subject. Subject hubo? Ei he bo. He. Subject ko hi de? He. Ekko he. Ebar iyot cannot na could not? Cannot bujibo na could not bujibo? Cannot bujibo na could not bujibo? Cannot. Hitte cannot boje? Jehetu sa ibe hudu agede? Present tense-ot agede. Hudu agede? Present tense-ot agede. Senatte hi bujjede? Cannot bujibo de. Hi bujibo de? Cannot. Ei cannot. Tar potte olode cannot bujana poreni. Tar potte ei pore hu bujibo? Ei ye de cannot subject plus cannot othoba could not, tar potte hi de? Subject-ko, main subject-ko, ei walk. Ei walk. Ei sa. Prothome hi bojibo, boja puribo de? To dot dot, to dot dot, to যুক্ত affirmative sentence কে negative করতে হলে to er poriborte hi ana puribo de? So. To er poriborte hi ana puribo de? So. Ebong olode to er, arokko to er poriborte hi ana puribo de? That. বসিয়ে, বসে negative করতে হয়। Esenatte prothome hi lega puribo? Subject-ko. Subject-ko poreni hi anibo? Verb-o. Verb-o. E verb. Iccho hi? Verb. Ebar is. E to-bo aje hi anibo? So. Tarpotte weak. Weak-ko hi? Adjective. Tarpotte to-bo aje hi anibo? That. Erpore hi anibo bonge? Subject-ko. Subject hubo? He. Ebar ibe hon tense-ot age siyano ugure gurine cannot othoba could not bujei ebong. Cannot othoba hi de? Could not bujei ebong. Jehetu ibe present tense-ot age, senotte ami hi bujei peye de? Cannot. Hi bujei peye de? Cannot walk. Cannot walk. Erpore he was too poor. He was too poor to buy a car. Orthat te emon gurib je, mane te emon gurib, te hi hini no parer, te car, gari hini no parer. Te ekku iyot jodi ami likhi di oi, he was, ei to-bo aje hi ebode? So. Tarpotte poor-bo hi? Adjective, ei poor. Tarpotte poor-bo, ei to-bo aje hi ebode? That. Hi ebode? That. Tarpotte olode subject, subject hubo? He, ei he. Ebar ibe hon tense-ot age? Ei sentence-o hon tense-ot age? Past tense-ot. Ikko he cannot anibong na could not anibong? Could not. Ei bakkobo onusare cannot othoba could not ani pebonge. Ei could not ani dong. Could not. Tarpotte hi? Buy a car. He. Ei olode niyom ani olode edikken gurinei. Mane cannot ebong could not. Mane cannot ani pebonge jodi present tense-ot thaide oi. Abar could not ani pebonge hudu jodi past tense-ot jodi hudu thaide oi, past tense-ot jodi thaide oi. Erpore hotte rule 8 sa. Rule 8 hotte sentence e must, has to, have to থাকলে cannot verb বা cannot help ব্যবহার করে কি করতে হয়? Negative করতে হয়। Help ব্যবহার করলে পরবর্তী verb এর সাথে hi jukto gora puribo de? Ing jukto gora puribo de. Ebar ami prothome jodi ei sa, amare je condition an di, must age na nei? Age. Has to age na nei? Age. Te ikkunu amattun gura puribo de olode hi? I must go there. Ikko I must go there or jodi subject jodi ligi di oi, I. O, I. Subject hubo? I. Ikko must to aje hi ebode? Cannot but othoba cannot help. Ebar cannot. Cannot but ligi ami. Cannot but go there. Te aro jodi arekkan jodi ligi di oi, aro jodi iyot ikko hotte cannot but ami bebohar gojje de, hi bojje de? Cannot but bebohar gojje. Aro jodi cannot help jodi bebohar gori di oi, arekbar, arekkan jodi negative gori di oi, I cannot help. O, tarpotte ikkunu hi obo? Mul verb-o somare hi jukto obo de hotte? Help bebohar korle poroborti verb-or sathe. Ei ye. Jodi help bebohar gori di oi, ei must-o ajai jodi cannot help jodi bebohar gori di oi, poroborti verb-o hubo? Go-bo. Poroborti verb-o hubo? Go-bo. Go-bo somare hi jukto gori pebonge? Ei going. Going there. Going there. Ei olode. Te ikkunu he has to do it. Ikkunu jodi he has to age na nei? Conditional ei ye has to age na nei? Age o. Te ikko subject hubo? He. Hubo agede? He. Tarpotte has to aje hi ani pebonge? Cannot but othoba olode hi? Cannot help. Cannot but anibong, cannot but anile, tarpotte ei has to bo sompurno, ei do bo, do it. Te judi ami judi arekkan judi ligi di oi, negative judi guri di oi, he cannot help. Help, sekke ei do bo somare hi jukto obo? Doing obode. Hi obode? Doing obode. Hi obode? Doing it. Judi tui cannot verb bebohar goroccho, hissu gora no puribo, hintu cannot help bebohar gorle hi obode? Mul verb bo somare, iyede poroborti verb bo somare hi jukto gora puribo de? Ing jukto gora puribo de. Ei, cannot help doing it. Ei siyan olode hodagan. Ebar hotte rule 9 ot hotte kono affirmative sentence এ both dot dot and দ্বারা যুক্ত হলে তা negative করতে হলে প্রথমে both to aja hi ani puribo de? Ei both to aja hi ana puribo de? Not only. Tar porte and no aja hi obo de? But also. Ei esa. Ei both to aja hi ana puribo de? Ba, ei both to aja hi ana puribo de? Not only. Ebong and no aja hi ana puribo de? But also. Ekko negative gore. Te ekko both Nila and Becky made an air journey. Te ekko both to aja hi obo de? Not only. Hi ani pebong he? Not only. He. Not only, tar porte Nila. Hi ani pebong he? Nila. Tar porte ikku ei and no aja hi ani pebong he? But also. Amare niyomanot hoye de. Hubot hoye de? Niyomot hoye de. But also Becky made an air journey. Made air journey. Ei both to, tar mane both and দ্বারা যুক্ত, both and দ্বারা যুক্ত hono sentence jodi suru oi di oi, sibe jodi negative guribatte oi, both to aja prothome, prothom both to aja hi ana puribo de? Not only. Ebong and no aja hi ana puribo de? But also ana puribo de. Hoda buja gelo? Erpore hotte hi? Erpore hotte hi? Rule 10 ot hotte. As dot dot hi de? As দ্বারা তুলনা বুঝালে প্রথম as, প্রথম as এর জন্য hi? Not less. Ebong ses as এর জন্য hi de? Er sthane hi de? Than bosi ব্যবহার করে কি? Negative করতে হয়। যেমন ei Masum, negative guribonge o. Masum. Masum and hi de? Becky. Becky are. Prothom as-ola hi ani pebonge, hi bebohar guribonge? Not less. Ei not less. Tar porte wise, ditiyo as-ola hi bebohar guribonge? Than. Than Nila. Ei olode, ei iyan olode, niyoman olode. Ei gessa. Ei both, ei gede, judi hi de, as দ্বারা hi bujale? Ei as dot dot as দ্বারা hi bujale? Tulona bujale. Ha tulona buje? Duijonor bidire judi tulona bujale. Hoijonor bidire? Duijonor bidire. Ei ye tulona bujale. Judi as dot dot as দ্বারা judi hi bujai di oi? Tulona bujade oi. Tulona bujale sekke prothom as-ola hi obo? Prothom as-ola hi obo? Prothom as-ola hi obo? Not less. Ebong ditiyo as-ola hi obo? Than bebohar করে negative করতে হবে। Ei esa. Ei prothom as-o agede noi? Ei prothom as-o agede noi? Hon khetre obode? Judi tulona bujale. Judi tulona bujale. Tulona bujale ei prothom as-ola hi obo? Not less. Ebong olode ditiyo as-ola hi obode? Than. Than bebohar gurinei hi obo? Mane siyan affirmative-ottun hudu guri pebonge? Negative guri pebonge. Hoda buja gelo? Ei olode, ei bistarito olode amar 7 ebong 8, 9 ebong 10. Ei mot olode seran rule ami sigilong. No bujibar hono karon nei. Te judi no bujode oi, asole iyani olode just olode basic kani. Iyani hi de? Just basic. Jehetu porikkar lagibo henette hi gora puribo de? Iyani siga puribo. Te senotte mui ekkan por rule 7, 8, 9, 10, mui bekkani ekkan por ekkan, ekkan por ekkan gurinei mui degem. Te aja gorong tumi bujcho bilinei mone gorongor. Te jai hok, bej video bo bej lamba no gurinei, bekkunor baledi hamona gurinei video bo iyot oi thum gollung bela.